Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Amen kakabsat. Madaydayaw ti Apo tatang rabii ta nekan na tayo manan iti gundaway tapni ti kastakit agkakadwa tayo. Tatang rabii ti Webes tapni ti kastakit intayo agkakadwa nga agadal ken nagdengeg iti daytoy nga programa Ilocano broadcast tatang rabii. Ket salamat kini Apo Dios kakabsat. Ta amin tayo tatang rabii ket inayat ni Apo ket pinagkakadwa na tayo tatang rabii tapni tayo man imutak-takanan kakabsat. Itinindaklan unay nga ayat iti Apo. Ket sapay ko mga kakabsat, payatin tayo panagdengdengeg, riknaan tayo ti ayat ti Apo. Ket salamat kini Apo tatang rabii. Nga isuunay iti nangted kada tayo kakabsat iti daytoy nga gundaway. Ket tatang rabii iti maminsamanan siak dati kabsat yung apatpatgen Brother Nardino Dumrique. Tatang rabii ket salamat kini Apo ta naikkan na tayo iti gundaway. Agi nga nati awon pay dadi kadwa ti kakabsat nga ko anggor tayo sa lang iti pansamantala nga agtultuloy kakabsat nga kadwayo itatang rabii. Ketin tayo panagtultuloy kakabsat dawat mampay nga tayo kumararag kini Apo Dios dawatan tayo iti tulong na. Kumararag tayo kakabsat. Amami nga manakabalin ti amin agdayo kami kay nagpasalamat ken ka. Salamat Apo kadagiti naramid mo kada kami iti napalapalabas nga aldaw. Pudno Apo nga nagimbag ka amin nga kasapulan mi kainay-nayon, amin nga panagayat mo Apo ka ingkam marikrik na iti panagbiag mi. So nga agdayawon da ka, pasalamatan da ka, tatang rabii, ken kadagiti sasaom nga ingkam manggan, sasaom maiburay tatang rabii, amubi dagiti Apo Diyos ket kasapulan mi ken makatulong tapno iti kastagat rumang ay iti panamati mi ka. Ket bay ti nagtultuloy mi Apo dawaten mi iti Santong Espiritu umay iti umuna ken agalwat kata kami. Tinagan ni Apo mi Jesus daytoy iti dawat ken kararag mi. Amen. Kaya salamat kini Apo Dios kapsat. Itatang rabii nga nakadwa kayo tatang rabii kapsat kadagiti adji online nang magrabii ti kapsat kadagiti agbubuya di Facebook kakapsatana kinaduma-duma pa nga programa. Salamat kini Apo Dios sa pinagkakadwa na tayo. Itatang rabii. Kaya itatang rabii kakapsat mapantay nga rudan tayo mangkitan kakabsat dagiti kakabsat tayo dagiti sentimentuda dagiti nakamdan anya tiket nga sa uno ni ibaga tatang rabii dawatan tayo nga intayo kitaan ni plus di screen dagiti nakam dagiti kakabsat tayo. Amen. Tatang rabii kakabsat kadwa ni Brother Ronald Gamik Manansala ti kungkunan agat na imbag nga rabii kakabsat. Amen. Kasamat ni
John Paul itang Villanueva, kananatin na imbag na rabii kakabsat ken Kristo, watching from Lapu-Lapu City, Cebu. Amen. Na imbag rabii ita kakabsat ken kastamat ni Shanin Ritubado, na imbag rabii kakabsat. Amen. Salamat kini Apo kakabsat. Ken kastamat ni Sister Edna Ritubado, na imbag nga rabii kakabsat. Atamat ti bagbaga na kakabsat na. Kaya kastamat ni Sister Blancia Yahanak, na imbag nga rabii kakabsat ken Kristo. Amen. Madadayo ti Apo Diyos kakabsat tatang rabii. Kaya kastamat ni Brother Ruel Amistad, na imbag nga rabii kakabsat ken gagayem madaydayaw ti Apo. Amen. Na imbag rabii mat kakabsat tatang rabii. Kastamat ni Sister Vilma Garcia Pacunla, na imbag nga rabii tayo aming kakabsat ken gagayem madaydayaw ni Apo. Amen. Praise the Lord. Amen. Kakabsat. Ken kastamat ako natin watching from Binangonan ni Sister Wilma Ajay kakabsat. Pacunla. So kastamat ni Brother Ano Rogelio, na imbag nga rabii kakabsat ken gagayem iti pamati agbuy-buyak ditoy Lagilayan Congregation Isulan Sultan Kadrat. Amen. Amen. Madaydayo niya Apo Diyos kakabsat. Ket kakabsat dagiti kakabsat tayo kadua ti tang rabii aduda pa kakabsat di second part makita tayo aji nakumda no nya dagiti nakumda para kini Apo ken kadaytoy a programa. So nga salamat kini Apo Dios tatang rabii kakabsat. Ket tatang rabii iti mamansan manen kakabsat patpatgem mi nga kakabsat ay ayaten kakabsat akariton da kayo nga iti maminsan manen nga masapul nga i-share tayo, i-like tayo dito nga programa at Ilocano broadcast ita tang rabii. Ken kasama tagi di Facebook tayo, di FB tayo, ken di YouTube channel kakabsat. Madito kayo maliliwayan nga dagiti ket i-share tayo ken i-like tayo. So nga salamat kini Apo itatang rabii kakabsat. Dagitang programa uno dagitang nabukel nga pagbuyaan tayo kadagiti sasao ni Apo Dios ket dakkel ditulong na dayta kakabsat. Tado dagiti kakabsat nga nakita tayo nga nakapagsubli kini Apo napatugker ti pamati daga po kadagiti nga platform kakabsat. Iso nga dawaton tayo kangkanayon nga i-like tayo i-share tayo dito nga gawain ti Apo dito nga programa ti Apo kakabsat. Kaya kakabsat tatati panagtultuloy tayo tayo mandenggan dagiti nalibnes ken natukaran kang kanta nga nagapoy ti langit. Kaya ipaay na tayo kada tayo ni Sister Aya de la Serna ti kantaan na ket idaton ko tayo man buyaan kakabsat dati isagot na kanta. Operator. Amen. Agyaman na ket ka Jesus manubot ko Awanan sa bali, ngayon
Amen. Madadayo ti Apo kada jay nagpintas nga minsay ti kanta kakapsat. Ket salamat kini Apo ta dayta ti nakum tayo tatang rabi dayta nga kanta mangipagpakita ti nakum tayo nga panagpasalamat kini Apo Dios. Ket tatang rabi kakapsat mapantay nga rudan nga intay man kitaan buyaan kakapsat dayta highlights iti jay lugar ti Kalilangan Bukidnon kada jay anniversary da iti 34 nga anniversary da tayo mambuyaan kakapsat. Operator, paki-plus tayo man di screen. Amen. Amen. Nagpintas nga intay nakita kakapsat. Dayjay highlights jay anniversary ti Kalilangan Bukidnon ket pudno unay kakapsat nga nagimbag ni Apo. Imabot dati 34 kakapsat nga anniversary. Ket dayawon ti ni Apo kadagita nga aramid ti Apo kakapsat. Kadagita nga bambanag ket makapatugker iti pamati tayo. Ket itatang rabi kakapsat. Intay umot kitaan buyaan kakapsat aji video clip nga makita tayo mabuyete kini para kini Sister Mercy Santos kakapsat buyain tayo dahil naganap nga serbisyo nga nagitiduduma pa nga pasat iti bayad iti pan na panaglamay uno napan nakipaglamay tatang rabi. Buyain tayo man operator video clip kini Sister Mercy Santos. Ika,
Apo Diyos kapsat, di nakita tayo, nabuya tayo nga video clip para kay ni Sister Mercy. At may isa tayo nga makipag-rig na. Kada di kapsat tayo, kada ginapanawan ni Brother ani Sister Mercy, para kada di pamilya na, iti bumakal, kada iti nga programa, kapsat, yung kami sawaan nga ni Apo ko mati agalduad kan mga patubker kada kay kapsat. Kahit salamat kini Apo, da di video clip nga yung nabuya, nani po di nakasangpot da di bagi ni Sister Mercy, di balay dakit ni Rabii, kapsat. Nga naagdan iti serbisyo na dumadumang kakapsat, pastor iti nangyadal. Kaya salamat kini Apo ta kasta unay iti ayat tayo nga ma-share dagiti sa asaw ni Apo naman payad iti kotinagam tayo nga dadi kapsat tayo kipimukaw. Magpasalamat tayo kini Apo dati namnama nga amu tayo nga atakin Sister Mercy. So salamat kini Apo. Kaya tatangarabi kakapsat. Mapantay nga rudan iti may katlo paset iti dayti nga programa kakabsat. Mapantayo kitaan ken amuan dagiti masungad tayo nga pakdaar kakabsat na announcement nga ito tayo kinyate ni Sister Shanin. Amen. Naimbag nga rabii kada kayo amin kakabsat, dagiti announcement para kadagiti aramid ni Apo iti bulan ti Hunyo ken Hulyo. Ito na Hunyo 20 to 21, 2026, mangay iti one-day seminar ken one-night revival, ken second anniversary iti aramid ni Apo iti Church of God, Banawag, Kabakan, North Cotabato. Ito na Hunyo 27 to 28, 2026, mangay iti one-day seminar, ken one-night revival, ken 13th anniversary iti aramid ni Apijay Church of God, Sitio, Flum, Barangay Datal, Tampal, Malungon, Sarangani Province. Intuno June 30, agingana July 5, 2026, maadaan iti 2026 International Church of God Convention, ijay Hagerstown, Maryland, USA. Intuno Hulyo 5, 2026, isumariti 52nd anniversary of the Church of God in the Philippines at Paniki Chapel, Lakayanga Subdivision. Tunggal aldaw iti Lunes, kin agtultuloy iti panagkakadwa nga panagkararag iti oras iti alas 8 ti rabii. Ikararag tayo kakabsat ti baligi dagitoy nga aramid ni Apo, Brother Nardino. Amen. Salamat kingka Sister Shanin. Ket ni Apo nakita tayo nga dagitang masungad nga tatrabaho ni Apo. Amutay nga ni Apo ti tumulong nga nakakabsat. Kaya di tatang rabi kabsat, mapantayo man ulit kitanan dagiti kakabsat tayo, dagiti nakamda online, dagiti kahit nga ibaga para iti dayto nga programa ken nang nangruna para kini Apo. Operator. Amen. Dahil tati sausawon kakabsat ni John Q. Ramos, kakabsat tayo tatang rabi. Amen. Kaya gastamat ni Darnuel Abuhan, kung na ito'y amen. Amen, kabsat. Salamat kini Apo. Takadwada katatang rabi. Gastamat ni Brother Larry Buyat, na yung bagrabi ti amin kakabsat, ken gagayam. Gastamat kin kakabsat ko. Amen. Isumarono ni Brother J.S. Ramos na imbag nga rabi kakabsat. Kastamot kin kayo kadita kakabsat. Madaydayo ni Apo. Ken kastamot ni Sister Lilian de la Cruz Kilapio na imbag nga rabi kada kayo amin kakabsat. Madaydayo ni Apo Dios. Amen. Imbag nga rabi mat sister. Amen. Ken kastamot ni Rachel May Gabriel na imbag nga rabi kakabsat. Ngayon baggarabi kapsat, madadayo ni Apo at ngarabi. Kastamat ni Ana Luidia Magallanes, na yung baggarabi ay ayaten kapsat. Amen. Salamat kini Apo Diyos. Kaduada ka sister. Kastamat ni sister, ni Brother Jet, Jesus Dakkel Batalya Jr., na yung baggarabi kapsat, watching from Banawag, Kabakan, North Cotabato. Na yung baggarabi yung aminta kapsat, Brother Jet. Kastamat ni Brother Arnold Domiscal Ordonio,
napiksa iti tudo iti paniki, saan ko mga ag-brown out. Amen. Pudno deta ko ng brad, saan ko mga ag-brown out. Amen. Ken kastamat kakabsat, ket nakita tayo, tatangarabi, dagita nakam, dagiti kabsat tayo, ket kararag tayo kini Apo kabsat, mati ko makahadlang mo, no makatubon tayo tudo, pati ko mga ag-brown out, itulong ni Apo, tapos na dating nga programa, makapagtultuloy kakabsat na, ket salamat kini Apo, itatangarabi. Ket itatangarabi kabsat, intayo man kitaan, dagiti kakabsat tayo nga dumanon iti panakasanga iti biyagta, buyaan tayo man tatangarabi, dagiti nag-birthday kakabsat. Amen. Amen. Kata kayo kakabsat nga di manon iti birthday yo. Kuna di na santong kasuratan, di awit 90 verse 10. Intayo kitaan, uno bilangan dagiti naimbag nga aldaw. Intan ni Apo Diyos kata kayo. Kaya salamat kini Apo, tatang rabi kapsat. Dahil tati pagilasinan nga naging bag-unay ni Apo. Kaya tatang rabi kapsat, mapantayo mo't denggan, uno buyaan, dagiti na isagot. Nga kanta, tatang rabi, kay kada tayo, dagiti kada kapsat tayo, di La Trinidad, Binggit, kapsat ti kantaan dagat amin, Jesus ko, itid ko. Amen. Denggan tayo mga kapsat, operator. Amin, Jesus, idatun ko puso, kenday to'y medya. Inadaw sikat surutek may sa pagtalga. Awatem Jesus, awatem amin, yaku idatun buken kawen idek amin.
idatun kuyawat kuday tuy puso. Kunwenati ayat muke bendisyon na awatem Jesus, awatem amin, biag idatun kukenta wen itek amin. Amin Jesus idatun kuta salakan itedun parabuy na magkaadu gloria gloria jai natum. Awatem Jesus, awatem amin, biag idatun kukenta wen itek amin. Amen. Salamat ka kabsat kaday nga nagpintas nga sunata nga intay na naggan tatang arabi. Amin Jesus ited ko. Padadayo ti apo tatang arabi kabsat. Kaya tatang kabsat mapantayomot kay kitaan, buyaan daji video clip nga ipaida tatang arabi para kini Brother Gregory Tyler kabsat tayo nga may samat nga ministro ti apo. Operator, buyaan tayo man. Amen. Amen. Ket ayan tayo ti makipagrik na kabsat kaday tang kabsat tayo. Nakita mi ti Sirbina panagbiag na panaget na kini ako. Nang nangruna kadagiti Pilipino nakakabsat tayo. Ket nayat isu nakakabsat. So nga makipagrik na tayo dayawon tayo ni Apo. Sakbayen nala ni Apo isu nagat na isagana na mat nga pirmi itibiyag na. Ket tatang arabi kabsat ket mapantayon iti maudi parte ti daydi nga programa part 4 nga iti panagdengdengeg iti sao ni Apo. Nga ited tayo tatang arabi ni Brother Bernard Blasco from Paniki Congregation. Brother Bernard. Amen. Salamat Brother Lardino. Tayong pangarabi tayo amin gagayem kang kakapsa nga guybuya itarabi ito paano broadcast tayo na mauawagan ti dalan ti kinasanto. Kaya tagyaman man itang arabi may sakmanan nga mausar nga Apo nga mangi kasaba ti sasauna. Kaya sa pila kuman iti Santong Espiritu ti
mga aramid iti puso ti maysa ken maysa kadatayo tangarabi ken kararag tayo kakabsat ta manarimaan ti todo ito'y paniki ket sapay la kumanga hanga malakpudan da ito'y aramid ti ati Ilocano broadcast tayo ket ti pagadalan tayo tangarabi ket masarakan dito'y Santiago 1:25 kunana dito'y basaek kunana ito'y Santiago 1:25 ngem ti mangsukimat iti linteg anaan anay nga isu iti linteg ti waya-waya ket pagtali na eden na ket saan managdengeg a makalipat no diget managaramid iti aramid daytoy a tao na binditunto kadagiti aramid na. Ito iti pagpasaran tayo ti mensahe tayo tagarabi ket sakbay agtultuloy tayo ket patayo pa iti panagkararag. Mami nga man nakabalin amin katagyaman kami manan daytoy nabasa mi nga teksto nga pagipasaran iti mensahe tagarabi. Tulungan nyo man ato ay adipin nyo nga mausar tapno mangi kasaba iti sasaom ket sapay la kumati sa tong espiritu ti mangted ti sirib tapno maipalawag iti pagaytami tangarabi kadagitoy kakabsat mi nga guguya kang gagayem tangarabi ket itultuloy po nga mabendisyonan isuda kan mangted ka kumati tinapigsa nga internet connection kan sapay la kumawan tinapet nga maka dadal dito nga aramid tangarabi ket makatultuloy kami nga makapagserbisyo iti padami nga tao at iti dawat kararag mi amen ket ti pamagat na atoy mensahe tangarabi ket kunana ditoy panagsukimat iti linteg at iti teksto tayo iti panagsukimat iti linteg ket no kitaan tayo ibagbaga iti Biblia kuna ni Santiago sukimatan tayo ti linteg iti Dios anya adjay linteg nga ibagbaga na ditoy adjay linteg nga naan-anay iso atoy adjay sao ti Dios iso nga nung kitaan tayo no panunutan tayo ti ibagbaga nga panang sukimat ket tattanga panawon adu ti tattao nga agsapsapol ti pannakamo. Ado nga tattao dagiti agberberok ti pannakamo. Isu nga ti aramiden taket agad adal da, agpractice da, mangberberok da iti naduma-duma nga impormasyon. Iti hanlang nga nasaya iti panagbirok da iti naduma-dumang impormasyon kat iti ket awan ti kabailan na nga mangbalbaliw ti biag iti tao. Isu nga kuna iti Biblia iti na napintas nga birukan tayo nga sukimatan tayo kuma tanno makamu iti nananay nga pannakamo ay iti linteg nga nananay. Isu aje sa ti Dios. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch. Para kadagiti gagayem mi ket dispensaryo ta madaan iti tudok ket ada ti pranaut. Tumampay ka dat pranaut ket iti aramid ti Apo kag tultuloy. Ket tultuloy tagaro ti panagadal panagi waragawag ti sasao. Kuna natatay anya ajay linteg nga naananay. Isu ajay sa ti Dios. Ayto iti sa ti Dios ket atoy pudno nga ato iti dapat nga sukimatan iti tao. At isa ti Dios ket nga opinion iti tao daytoy. Tagabi no opinion ti tao daytoy awan ti maaramid na iti biag iti panay tao. Isu nga
ay ito'y nga ipagbaga tayo nga lintag nga naananay iso ay ito'y iti sao ti Diyos. Makuda nga perfecto ay ito'y awan ti pagkurangan na. Iso nga kasapulan dagiti tattao kuma ket rugyanda no anda pa nga talaga nga naamuan nga naanay iti lintag iti Diyos paglintigan ti Diyos tatta kuma ket biruken ta sukimatan da iti pagayatan iti Apo. Tagamin ay ito'y nga lintag nga naanay ket kunana iti binasa tayo, kunana diti binasa tayo nga Santiago. Lintag anaan-anay nga iso iti tiwaya-waya. Ay ito'y nga lintag nga naanay ket mangted tiwaya-waya iti tao. Iso ti jay pagbaga na nga mangwaya-waya iti biyag iti tao. Apay waya-wayaan na iti biyag iti tao. Apay ito nga tao ket naibalod ya. Agpay so iti kakabsat, numampay nga hanga literal nga naibalod iti tao ti agtuloy tayo nga rod kakabsat. Ket ulitan tayo nga rod kakabsat daytoy linteg nga naananay ket iso daytoy iti mangted ti waya-waya iti biag iti tao. Apay waya-wayaan na iti tao. Tagamin iti tao ket makunaa na ibalod. Kasla dagiti tattao nga aradjay pagbaludan na haawan ti kalayaan da. Kasta iti kasasaad iti tattao nga agar aramid ti basol. Iso daket awan ti kalayaan da nga aramidon dagiti kayat da no di ket ti sursuruton da adi pagayatan ti diablo. Iso nga itoy ket no makita tayo iti linteg nga nananay, iso ti mangwaya-waya kada tayo iti basol. Saan nga padagsen daytoy nga sao ti Dios hindi ket mangted ti pudno nga nananay nga mawaya-wayaan tayo. Kasla ajay napalabas nga Friday ket isilibral tayo ajay maika sa nga gasot ket 28 nga Independence Day tayo. Ajay nga pangyayari ito'y Pilipinas ket na adipan tayo iti umabot iti 333 years dagiti Espanyol. Ato'y nga kasasaad tayo ket numampay arati tayo sarili tayo nga bansa, awan ti kalayaan tayo. Kasta iti kasasaad iti maysa nga managbasol, awan ti waya-waya na. Iso nga no, pagadalan tayo nga nananay iti sasao ti Dios, makaited atoy iti waya-waya. Dahito iti paglintigan pa iti biag iti tao. Amuyo kakabsat, amuyo gagayem kang kakabsat, iti maysa nga tao nga agar aramid ti basol, haan nga nalinteg ti panagbibiyag na. Apay, nagararamid ti basol. Ado nga basol ti aramiden na. Iso nga iti may nga tao nga agbibiyag nga managbasol itang agdama. Iso na ket ti biyag na hang nalinteg. Iso nga no tatang arabi ket may sa tayo nga agsuksukimat iti sasao ti Dios, agsuksukimat iti nalinteg nga naananay maikan tayo iti nalinteg nga panagbibiyag. Kasano ay dinalintag nga panagbibiyag? Maikan tayo, iti pudno nga direksyon ti panagbibiyag tayo. Amuyo gagayem kan kakabsat, iti may nga tao nga agar aramid pa iti basol, awan ti direksyon ti biyag na. Awan ti kamamaayan na, iti panagbibiyag na. Iti sangwanan, iti Apo. Awan ti papananang, awan ti direksyon, ibig sabihin, awan ti panggap na. Di na masursurot ay di pagayatan ti Apo. Tako nati Biblia ket ti katungkulan iti maysa nga tao ket agbudeng iti Dios, agserbi iti Dios. Ay ipagbaga iti Biblia iti Ecclesiastes. Maysa nga tao ket agar aramid ti basol, awan iti pagmamaayan ti panagbibiyag na. No di ket magnaisuna iti nasipnget nga lubong. Ibig sabihin, hanga literal nga sipngat, no di ket ajay, basta ti agararamid iti tao ket ti basol ket nasipngat iti dalan na.
Ngam no makita tayo iti linteg nga nananay, isuna ti mangsilnag iti dalan tayo. Ibig sabihin, lawlawagan na iti dalan tayo. No makuna nga nalawagan ti dalan tayo, ibig sabihin daytoy, hantayo nga agararamid ti basulen. Berberukan tayo iti paglintigan ti panagbibiyag tayo. Kasta ti magmagna iti lawag, magmagna iti sasaw ti Dios. Hanggar aramid ti basulen ay iti ikalkalikaka na iti panagbibiyag na itang agdama. Kasalamat iti may isang tao iti literal nga magmagna iti sipnget. No awan ti plus light na mati na makita ti dalan na. Kasta iti tao nga agar aramid ti basol. Kasta ti panagbibiyag iti may isang tao nga agar aramid ti basol, nasipnget iti masanguanan na, nasipnget ti pagpagnan na. Isu nga kasapulan, daytoy linteg nga nananay. Isu nga sukimatan tayo, ay iti nga pagayatan ti Apo. Sukimatan tayo, iti kautusan ti Apo. Tagamin, nung makita tayo daytoy, talaga nga maadaan tayo ti panagdakkel, apan nakaammo iti sasaw ti Diyos. No kitaan tayo kakabsat, kasano iti panagsukimat iti sasaw ti Diyos. Kasano ti panagsukimat ti linteg nga nananay. Amuyo kagayem kan kakabsat, iti agitay tattao nga agbasbasa lang ti Biblia, han makunada ket hampay nga sapat daytay, ajay amum lang ti sao ti Dios, amum iti amum tagbasa iti Biblia, ngamno di mat nga pagadalan nga nananay, awan siya sabina ajay panagbasam lang. Kasla dayjay ubing nga agbasbasa ka lang ti comics, kasasaan na dayjay. Kasla ka lang basbasa ngam awan ti comprehension na. Iti panagsukimat ket kunana ajay madi ka lang agbasbasa iti sasaw ti Dios no di ket pagad-adalan pay. Ibig sabihin na dayjay adda comprehension na. Iti panaggadal tayo iti Biblia, panagbasbasa tayo iti Biblia. Tagamin adda dagiti agbasbasa, adda dagiti agbasa ti Biblia ngem di da mauawatan iti sasaw ti Dios. Nagsimple laeng iti sao ti Dios no pagadalan tayo. Kasano nga maibagatay nga simple. Tagamin dagiti mangyat adal iti sasaw ti Dios, karo dagiti mangibagbaga nga tao ti Dios nga manangyadal ket di damot nga mauawatan nga nananay ti Biblia. May isa nga maibagatayo ket ajay kuna ti Biblia nga ajay bagbaga iti Roma awan ti nalinteg. Awan ti nalinteg kunana. Iti Tagalog ko walang matuwid, wala kahit isa. No pagat iyo adal dagiti manangadal ket dagiti ang agbasa lang. Di da mauawatan di bagbaga na daytoy. Isu nga ti panagiyadal da, ibagbagada nga, aging gana iti may nga tao kat arati lubong, hanga mabalin nga agaramit ti basol ay tati panagiyadal da. Mali ay di panangyadal da, di da nauwatan ti ibagbaga ti Biblia, agsarsardeng da, iti panagbasa da, iti nabasa da. Tagamin adama ti ibagbaga iti Biblia, iti sa iti 1 John, kunana ka no ipahayag tayo ay jay basbasol tayo iti Dios kunana ket pakawan tayo iti basol na tayo ket no napakawan tayo adda pay iti basol tayo ta kunana dalusan na tayo amin amon ti basol tayo isu nga no pagadalan tayo nga nananay ti Biblia makita tayo nga may sa adagayan ti tao nga mabalin nga agbiag nga hanggar aramid ti basol. Ngam dagiti tattao nga madi nga agsuksukimat nga nananay iti paglintegan ti Dios. Mamati ta nga iti tao ka agar aramid lang ta iti basol. So awan serserbi ti panagadal ti Biblia no iti may sa tao ket awan ti pagmamaayan na ajay panagadal na agbasol mo lagta awang kwenta na ti panagadal ti Biblia. Ngam ibagbaga ti Biblia no sukimadon tayo nga nananay ti pagayatan ti Dios. No sukrimatan tayo nga nananay ti sasaw ti Dios addaan iti maysa nga taadaan iti tao nga agbibiyag kitang agdama nga hangagar aramid ti basolen. Isu nga no kitaan tayo nga nananay kasta ti kasapulan tayo. Madi tayo lang nga basbasaan iti Biblia, madi tayo lang nga basta nga binasa nga kasalang iti libro. No di ket habang basbasaan tayo ti Biblia ket
pagad-adalan tayo nga nananay. Kano maawatan tayo ti bagbagat ti Biblia. Kas tamat iti maiyarg iti panagbirok iti ginto, panagbirok iti kayamanan. Haang sapat lang ajay makitkitam laeng iti rabaw, iti dagano, di lang makukol o masapol nga magkukay, mati masarakan dayjay ginto. Gusto nga kasapulan nga rod nga no agbasa tayo iti Biblia, dapat dawatan tayo iti pagayatan ti Dios, dawatan tayo iti tulong ti Espiritu Santo, tat no maawatan tayo adi ibagbagat ti Biblia. Tagamin iti linteg ti Dios adda pangtalged ken panagtuloy nga dapat maaramid. Hanlang adya basbasa ka lang, makitkitam lang, amum lang adya sao ti Dios. Ngem no dimot nga di ka mo nga agtultuloy iti ibagbagat ti Biblia, awang kwenta na. Dapat ket adda iti disiplina tayo nga dapat kailangan saan laeng ang mamaminsan nga agbasa ti Biblia. Tagamin nagidat daduma ket agdengeg dati sao ti Dios. Maminsan lang awanon ti sumaruno, lumipas ti mga manungadoy aldaw, domingo, bulan, awanan, nalpasan na di panagdengeg da. Kasla dagiti Sunday Christian nga maibagbaga. Mapandalang agdengeg, ento no Lunes, Martes hanggang kana, awanan ti follow up ti panagadalda. Iti disiplina, iti panagsukimat, iti linteg ti Dios ket dapat inaldaw nga agbasa ti Biblia. Saan laeng nga mamaminsan kunana nga rod. Gusto nga kaslamat ay di bagi tayo ag-ehersisyo tayo ket han nga sapat ay di mamaminsan lang no kaya tayo nga mapabilag ti bagi tayo kasapulan regular di panag-ehersisyo tapno bumilag iti bagi tayo kastamot iti panagadal panagsukimat ti linteg ti Dios. Kailangan inaldaw tayo nga agbasa tapno makita tayo. Tagamin ti panggap ti panagsukimat ke madi ka lang agbasa, madi lang pinagadalan, no di ket aramidem ajay madadalam. Takunan ajay binasa tayo, ngem ti managsukimat iti linteg anaan-anay nga iso ti linteg ti waya-waya ket pagtalgedan na ket saan managdengeg makalipat. Kunana ket iti panagsukimat iti linteg ket no nasukimat mo naadalam ajay sa uti Dios ham ka lang kumanga agdengdengeg no di ket aramiden tayo dayjay nabasa tayo adi naawatan tayo nga ibagbaga iti Biblia kasta iti panagsukimat iti sa uti Dios. Isu nga kasapulan nga rod tagagayem ken kakabsat nga masapol rugyan tayo. No di tapay tayo ka talaga nga naawatan nga nananay ti sao ti Dios. Rugyan tayo ti panagsukimat ti Biblia. Sukimatan tayo aji maibagbaga sakdal nga kautusan. Tapno makita tayo iti pagayatan iti Dios. Kasat no nga rod daytoy anya gamin ti maited na daytoy panagsukimat. Kunana no agsuksukimat tayo kano iti linteg ti Dios at daan tayo ti panagdakkel iti panlakam. Ibig sabihin, makita tayo agijay impormasyon nga kailangan tayo iti panagbibiyag tayo ito'y lubong. Makita tayo no anya dagijay rebbeng nga dapat nga aramiden tayo. Tagamin ay tati kayat ti Dios. Madaan tayo ti sirib. Kami no agbasa ka lang nga matin mawawatan ti sao ti Dios awan ti sirib na ajay tagamin ti kayat na ti Dios ket mainseri adda ti sirib tayo kasano tayo nga madaan iti sirib ti sao ti Dios kunana ket no nagbasa ka nagadal ka ti Biblia ajay napagadalam i-aplikar mo kano kasi ti suro ti Biblia tagamin no awan mo ti application na ajay napagadalam awan serbina, awan ti sirib na ajay. Tatigamin iti sirib ket nagadal ka, naawatam, kailangan ada ti application na. Ajay iti sirib nga makikungkuna nga isurusuro
iti Biblia. At ati maitod na adi panang sukimat iti linteg nga nananay. At daan nga hulmaan na dahiti panunot tayo, ken puso tayo. Ibig sabihin hulmaan na ket talaga nga balbaliwan na iti panagkita tayo, iti panagbibiyag ito'y lubong. Nga hanlang nga na imateryalan. Iso nga, kuna nagat hulmaan na iti kapanunot tayo, ken puso tayo. Ibig sabihin, balbaliwan na nga nananay iti puso tayo. Kitaan tayo dagiti tattao nga agdama. Awan ti araramidan da, kano di kat puro material ti berbero kundang inal daw. Di ta berbero kun iti pagayatan ti Diyos. Numaminsan pa kat maliplipatan da, numaminsan pa kat awanan ti panawon da nga mapan iti pagigimungan. Iso nga makita tayo, awan iti kapanunutan da, ay panagserbi iti Diyos. Ngam no, daan tayo iti panagsukimat ti sasaw ti Diyos, kuna nakat mahulmaan na da iti kapanunutan tayo. Maikan na, ayusin na dagiti madi ang kapanunutan. Kasta ti, gidi man nagbasol ti kapanunutan dagat, madi ti aramid na. Awan ti pagmamaayan na di pampanunutan da, na imateryalan. Kuna nga ron ti Biblia kat, saragan tayo dagiti na inlangitan, nga banbanag. Madilag dagiti aratoy lubong, nga adati patenggana. Kumagat birugan tayo dagiti spiritual nga bambanag nga awan patenggana. Iso dagiti pagayatan ti Dios. Iso dagiti kayat iti Dios nga mangyari iti panagbibiyag iti tao. Iso nga kitaan tayo no talaga nga agsuksukimat tayo iti linteg nga nananay. Paunagen na iti relasyon tayo iti Dios. Kasta ti maaramid iti maysa nga managsukimat ti linteg ti Dios. Maasdeg, maadaan ti asideg na anay nga relasyon iti Dios. Kami no kitaan ti dagiti agar-arami ti basol, adayo awan ti relasyon ta iti Dios. Tagamin di da mo ti sasaw ti Dios. Di da mo nga di da agbibiyag ay di pagayatan ti Dios. Ngem no managsukimat tayo, uman na anay nga umasideg, pasideg nga pasideg, padakkel nga padakkel, dayjay relasyon tayo ti Dios. Kasta ti mangyari dagiti kankanayon nga agsuksukimat iti pagayatan ti Dios. Kankanayon nga agsuksukimat iti paglintegan iti Dios. Isu nga ti Dios kaya kasto iti mangyari kada tayo. Numampay antayo unay nga maawatan tayo dumangem iti Espiritu Santo at dati kapailan na nga ipaawat kada tayo, ipaintindi na kada tayo dagiti kayat ti Dios nga maaramid iti panagbibiyag tayo. Isu nga ayatan nga kakabsat, ayatan nga gagayem ken kakabsat itang arabi amuyo no kang kayo nga agsuksukimat iti paglintigan ti Dios. Adda ti peligro na daytoy. Adda ti peligro na. Lalo na no han kayo agtultulnog dagiti sasao ti Dios. Tagamin kas kunan ket hantay ko mga maiyarig dagiti kalpasan nga naamuan tayo iti pagayatan ti Dios ket di damat aramiden dagiti kababailan da nga aramiden da. Isu nga adda ti peligro na. No kalpasan nga naamuan tayo dagiti pagayatan ti Dios, dapat kumakit adda ti bunga na. Adda panagbalbaliw iti pinagbibiyag tayo. Kalpasan nga maamuan tayo ti pagayatan ti Dios, kailangan masapol adda ti agbaliw iti panagbibiyag tayo. Kasta ti kayat ti Dios, hanga kasla dagiti kayo agi fruit bearing trees nga makunkuna nga puro bulong laeng iti makikita, nagrasboy nga bulong na nga mawamot bunga na. Awan serbi na adi fruit bearing trees nga puro bulong lang ti makikita. Tagamin awan pa kinabang na. Iso nga kasapulan, agbunga daytoy nga kayo, aytoy nga fruit bearing trees. Kastamot iti panagbibiyag iti tao. Ngano kalpasan nga maawatam iti pagayatan ti Dios, kalpasan mo nga inawat ni Dios, ti Dios nga as manubot mo iti basbasol mo, kailangan adda ti
mabalbaliwan iti panagbibiag tayo. Ay ta dapat ti makita iti maysa nga tao. Agbalbaliw iti biag na, iso ti bunga na ajay. Iso nga no, adda nagbaliwan na iti panagbibiag tayo, adda serbi tayo iti sangwanan iti Dios. Iso nga makita tayo nga rod, gamin no ibagbaga tayong ibagbaga tayo nga adda ti ammo tayo ti saso ti uray ibaga tayo nga nabasa tayo amin nga pagayetan ti Dios. Ngem madi tayo nga sumursurot alilawon tayo ti bagbagi tayo ay tati makunang panangalilaw iti rigat na ket alilawon tayo iti bagbagi tayo apay ibagbaga tayo nga ammo tayo ti Dios ibagbaga tayo nga imawa tayo ti Dios ngem di tayo nga agtultulnog panangalilaw dayta gagayem ken kakabsat kas a tao mangkita iti bagina iti espeho mga makungkuna kalpasan nga makita na iti rupa na iti espeho or sarming nga nakita na iti rupa na nga adarugit na ket di naman inikkat dayjay awan serbina kas tamo dagiti tao nga agbasa ti Biblia kalpasan da nga makita iti pagayatan ti Dios di damat nga tinulnog ajay di damat nga sinurot ajay pagayatan ti Dios. Isu nga adda peligro na daytay. Isu nga iti pannakaam mo saan laeng ajay maisabuhay no di ket masapor adda application na. Tagamin isu ti makapaglakpod dayta tapno maadaan tayo ti pannakatakkel nga pannakaam mo iti sasaw ti Dios. Isu nga ayaten nga kakabsat ken gagayem itang rabii. Kasano tayo nga maipakita nga iti nasukimat tayo nga paglintigan ti Dios ket masursurot tayo. Masurot tayo. Kaya ken mabirukan tayo nga nananay ti sao Dios. Masapul kanu ket paglaanan tayo iti oras. Mangted tayo tapno talaga nga maananay tayo nga makita aji paglintigan ti Dios. Mangted tayo ti oras iti sasao ti Dios. Ibig sabihin paglaanan tayo iti panagadal panagsukimat iti Biblia. Tagamin dagiti tattao taka busy da iti banbanag ditoy lubong. Awanan ti panawon da iti panagadal panagbasa ti Biblia. Isu nga no di tayo nga paglaanan iti panagsukimat ti Biblia, panagadal ti Biblia, awan ti pagmamaayan tayo. Isu nga, kayat ti Dios, kasla tayo ay jay makan kuna nangarot. Masapul nga, inaldaw tayo nga mangmangan, saan laeng maminsan ti panangan. Kasla dagiti tao, di ano, mangmangan tayo kat talo nga beses tayo nga mangmangan, at ti pangagsapa, at ti pangaldaw, at ti pangmalem. Mamintalo ti panangan tayo iti may sangal daon no maminsan ket dapat ti merienda tayo ngem no maminsan tayo lang nga mangan ket kasla nga di tayo nga mapneg mabisinan tayo no maminsan tayo lang nga mangan iti may saldaw no han tayo mamangan ti mamintalo iti may saldaw merienda lang ti kanan tayo mabisinan tayo aging gana agkaron tayo ti sakit kasta iti may nga tao nga hanga kang kanayon nga agad adal agsuksukimat ti pagayatan ti Dios. Isu ti kayat ti Dios ket inaldaw tayo kuma nga agad adal ti sasao ti Dios. Agbasa ti sao ti Dios. Ag-meditate iti sasao ti Dios. Sanga lang aja maminsan laeng iti makadomingo o maminsan laeng iti makabulan. Matay tayo iti spiritual nga panagbibig tayo. No inawa tayo ni Apo ket tinanggap tayo suna ibagbaga tayo nga anak tayo ti Diyosan kasapulan nga agtultuloy tayo inaldaw tayo nga mangmangan iti sao ti Dios. Ibig sabihin aji spiritual nga katatao tayo kan kanayon nga agad adal iti sasao ti Dios. Kasta ti kayat ti Dios, kasta iti panagsukimat. Ken iti maisabuhay tayo ay ito'y lintag iti Dios. Paglintagan ti Dios, masapul kat ajay agpanunot tayo ken iaplikar tayo dagitoy sasaw ti Dios.
Tatangarabi gagayam kan kakapsat, damagan tayo ti bagi tayo. Saludsudon tayo iti bagbagi tayo. Anya dagiti bagbaga iti Biblia, anya dagiti pagayatan ti Dios nga nasurot tayo. Nasurot tayo. Aduya dagiti bagbaga o adu dagiti pagayatan ti Dios nga han tayo masusurot. Kalpasan nga na naamuan tayo dayto. So nga damagan tayo, saludsudon tayo ti bagi tayo, sumursurot tayo ya ti pagayatan ti Dios. Kalpasan nga maamuan tayo dagiti lawlawag, nalawag nga ibagbaga ti Biblia. No di tayo masursurot, may salang kadagijay pagayatan ti Dios. Awan serbi ajay panagbasa tayo, panagsuksukoy tayo iti Biblia. Masapol kumagat amin nga pagayatan ti Dios ket masurot tayo. Agbyag tayo nga natulnog iti sangwanan ti Dios. Ure basit takunan nga ure basit wenno takkel kinakailangan nga surutan tayo ajay pagayatan ti Dios. Tagami nakita tao ka selective na ket pilpilyan da lang ajay sursurutan da. Iti bagbagat ti Biblia amin awan ti pilyan tayo. Surutan tayo amin dagiti ibagbaga iti Biblia. Surutan tayo, pagtulnugan tayo, aramidan tayo. Tatagamin ay iti kayat ti Dios. Isong kayat tayo nga umasidag ti Dios, babaan di pinagkararap para iti sirib ikan na tayo. Isong iti Dios no agkindaw tayo iti tulong na ikan na tayo. Pero no di tayo nga agtultulnog, awre pay no kang kanayong kang agdaldalangin o agkarkararag kinyana, awan di nasungbatan dagiti kararag tayo. Tagaminhan tayo nga natulog kanyana. Iso nga, una na ito'y pagdadalan tayo, no kalpasan nga, makita tayo di nalintag nga nananay, sinursurudon tayo, iti pagayatan ti Diyos, una na kat, adabungan na daytoy. Adabungan na adi panagsukimat ken panagtulnog. Notice out ti Dios ket masukimat tayo ken maisabuhay tayo at dati bendisyon na. Kuna nga ro binasa tayo ket kuna na ngem ti mangsukimat tili itilinteg anaan-anay nga isu itilinteg ti waya-waya ket pagtali na edan na ket saan managdengeg a makadipat. No di ket mang-aramid iti aramid. Daytoy a tao na benditon to. Wala na ibig sabihin adda ti bendisyon. Mabendisyonan iti panagbibiyag tayo. Kitaan nyo aditi dapat nga tarigagayan tayo, ajay maala tayo, ajay bendisyon ti Dios kada tayo, ti panagbibiyag tayo. Taure man no, basit lang ti sanikwa tayo, awan ti ununay nga, awan ti masyado nga pirak tayo. Basta dati bendisyon ti Dios kada tayo, makapagbiag tayo nga daragsak ito'y nga lumo. Kasta ti bendisyon nga ipaay ti Dios kada tayo, at dati ragsak dagiti anak ti Dios. Dumakkel iti panak amo tayo kan sirib tayo. Amuyo kayem kan kakapsat iti may nga tao nga talaga nga agsuksukimat iti lintag ti Dios kan sursurutan na agtaltalinaed na sirsirib pay kan dagijay tattao nga professional. Agijay ore pay dagijay attorney, agijay pay nagkadal iti manungatawon. No di damot lang nga sursurutan, no di damot agbibiyag iti pagayatan ti Dios, bali wala dagiti nagadalan da. Numampay dagiti anak ti Dios ka hanggang nakaturpos iti kolehiyo, ngem sursurutan damat dagiti pagayatan ti Dios. Nasirsirip da pay ngem dagiti attorney, agiti doktor, tagamin ti pag ti nasirip iti sangwanan ti Dios, dayjay agsukimat ti linteg, agsukimat ti sasaw ti Dios, agtalinaed ken agtultulnog dayjay pagayatan ti Dios. Dayta ti kayat na nga ibaga dayjay na inseriban nga ibagbaga ti Biblia. Isu nga tumugker ti
pamati tayo. Tumibay, tumagkar iti pamati tayo, iti Diyos. So nga, maadaan at tayo, iti nasayaat, apa nagbibag, ito'y lubong. So nga, gagayam kan kakapsat ng rabi, ibagbaga iti Santiago, iti binasa tayo, sukimatan tayo, iti lintag nga nanay. So kamatan tayo, iti sasao ti Diyos. Kalpasan tayo nga makapagsukimat, kailangan agtalinaad tayo dahito nga sasao ti Diyos. Ano nga pagtalinaad tayo, ajay makapagtalinaad tayo nga hanga agar arabi din iti bason. Agtulnog tayo ti pagayatan ti Diyos. Agserbi tayo ti Diyos. Kasta iti panagsukimat ti lintag nga nananay. So nga itang arabi ay ayatan mi nga gayam kakapsat sapay la kumakat dahito nga mensahe iti tayo nga arabi ket makita tayo kuma ti bagbagi tayo. Makita tayo kuma iti kalalagayan tayo. Nga kasapulan gayam nga iti maysa nga tao nga agsukimat iti sasao ti Dios kasapulan gayam nga suruten na agtalinaed ijay pagayatan ti Dios. Kasta daytoy ibagbaga iti pagatadalan tayo itarangabi. Isu nga iti karit itarabi ket atoy kunana karod si kakadi ket agdengdeng laeng wenno tagatungpal. At iti damag kada tayo, at iti saludsod kada tayo. Karkaritan ta kayo, agdengdeng tayo, ilaag nga iti sasao ti Dios. Wenno agdengdeng ken managtungpal. Isu nga sapay la kumakat aradya tayo ijay managdengeg ken managtungpal. Isu nga itang arabi sukimatan tayo nga nananay iti sao ti Dios. Kunana ket isabuhay tayo iti inaldaw ag itoy nga sasauna. Takitaan tayo marik na tayo ti pudno nga panagdakkel. Ibig sabihin pannakaamo iti sasao ti Dios. Saan laeng dagiti pannakaamo no di ket intiro ti biag tayo. Ay ito iti sao ti Dios itang arabi ket sapay la kuma nakaited iti karit kada tayo nga kasapulan nga iti sasao ti Dios kan kanayon tayo nga suksukimatan. Ket itang arod isubli tayo nga rod daytoy floor kadagitoy kapsat tayo nga angkor itang arabi. Brother Nardino. Amen. Madaydayo ti Apo Dios kapsat at ang arabi kadagiti napalitukan nga sasauna kapsat. Pudno na kakabsat nga masapot tayo nga sukumatan nagiti kasuratan nagiti sasauna. Tauna nang ortatik adagit biyag tayo kakabsat. Iso nga salamat kini Apo tatang arabi kadagiti kundaway nga intad na kadati amin. Ken salamat kini Apo kadagiti nga programa. Ket paspasalamatan tayo kakabsat dagiti viewers tayo di online. Ado nga salamat kakabsat gagayem ting kayo pa nakikadto kada kami tapno adalon tayo pa ikit-kitaan tayo pa dagiti sasao ni Apo. Ken kastamat kadagiti bumukal iti nga programa kadagiti operator tayo kadagiti technical group di co-anchor tayo nang runa tatang arabi ni Brother Bernard ngayon sar ni Apo tapno iti kasta innasawen dagiti nabalitukan nga sasao ni Apo nga masapol nga suksukimatan tayo kakabsat dagiti nga sasao na iso nga salamat kini Apo kada iti nga programa kakabsat nabukal daytoy gapo iti ayat iti Apo ket mayad adal ito nga programa kakabsat daytoy iti kinaputno ni Apo daytoy iti bilag ni Apo iso nga pasalamatan ti ni Apo itatang arabi iso nga kada kayo amin kakabsat nga may nakita puno kinya amin nakikadua na yung bagarabi iti amin kakabsat adu nga salamat tatang arabi pantay iti closing prayer ket siakmat iti manguna amami nga man nakabalin iti amin Apo pasalamat kami kingka kadagiti sasaong kanagagan tatang arabi. Salamat iti gundaway ken salamat Apo kadagiti kakabsat mi nga ingkam nakadua itatang arabi. Apo tinakami kumalipatan kang kanayon ko maapo nga ipalagip mo kada kami iti ayat mo tapno iti kasta Apo ket marik nami kang kanayon daytoy ken kastam kadagiti sasaom madimi ko maliwayan Apo tat puso mi Apo ta kung natin sa tao suratan isurat yun to kada kami iti sasauyo tinatom ni Apo iso nga salamat kami kinga itatang arabi Apo salamat
Dagiti kakatuami tatang rabi, kakatuami nga dagiti operator kan ako angkor tatang rabi kan di technical group kini Brother Bernard, ako dagiti kabulan mi nga i-share mi para iti dayto nga trabaho. Apo dayo kami kingka, tento mo dating gundaway, tapos na makapagserbi kami kingka. So nga salamat apo, itatang rabi, itad mo kada kami, kahit amin na gito'y pasalamatan mi, itinagan niya po may Jesus, at itidawat kang kararag mi. Amen and Amen. Amen. So nga, kakabsat, kapag dapat ibagayo, kakabsat, ikakadwati itatang rabi. Kapag dapat kahit yung baliksan, tatang rabi, sakbay nga agpakada tayo. Kakabsat. Naawanin kakabsat, nembagarabi tayo. Good night and bye-bye. God bless you all, kakabsat. Amen.